Nadie te dijo esto, pero el hombre que provee no siempre se nota y aún así siempre está. No siempre llega a la cena, no siempre responde al instante, no siempre aparece en las fotos bonitas, pero aparece en las cuentas pagadas, en la comida sobre la mesa, en el techo firme y en la tranquilidad de saber que nada falta. No lo confundas con un ausente. No está lejos, está ocupado, cargando responsabilidades que pocos ven y casi nadie aplaude. Porque no todo amor se demuestra con palabras. A veces se demuestra con cansancio, con silencios y con renuncias que no hacen ruido. Puede que se pierda momentos, pero lo hace para que los suyos no se pierdan de nada. Eso también es amor. Amor real, amor que construye.